Suuffa Alaartoq isiginnaarpat isiginnaarluarina. Takusinnaassassitut mikilumarluinnaavugut, tassa imaakkami aallakaatitassiooqatigisartakkagut marluk Danmarkimiikkamik ilinniarlutik. Kisianni ilanngutassiorput, taakku takujumaarpagut. Ilanngutassiat takusassagut makkuupput. Nunatsinni kigutissanerut ulluanut tunngatillugu ilanngutassiamik takutitassaqassaagut. Taavalu aamma tassunga tunngasumik quiasaarusiamik takutitsiumaarluta. Suu. Taava ajoraluartumik Suuffa Alaartumi ilanngutassiortartoq aallakaatitsisartoqaterput uninnikuuvoq. Taanna paasinialaarumaarparput soormi taavaana taamaattoq. Jap, aamma HTX-iminngaanniit ilinniartut nassiussinikuupput filmeeqqamik. Taanna aamma takujumaarparput. Dam, dam, dam. Tassa takusassarput aamma filmi naatsoq. Quilertaaminalaartoq ateqartoq Ilinniarfimmi misigisapiluk. Kiisalu aamma assit eqqumiitsut nassiussarsiarinikuusagut takutilaarumaarpagut. Ja. Aallaqqaasiutigalugu Naatap nunatsinni kigutigissarnerup ullua pillugu ilanngutassiaa takulaariartigu. Ilisimasitsissutigissavarput asseqarmat maajunnalaarsinnaasumik. Ulloq aprilip 17-iat taaneqarsimavoq ulloq kigutigissarfissuaq. Tassungalu atatillugu kigutigissaasunik apersuissaagut ullormi tassani qanoq pisoqarniarnersoq. Aammalu aqqusinermi inuusuttunik naapitatsinnik paasiniassaagut qanoq kigutitik paarilluartigineraat. Siullermilli kigutigissaasut paasiniaavigeqqaalaariartigit. Ja, Maria, ulloq aprilip 17-iat, taanna ulloq taaneqassaaq ulloq kigutigissarfissuaq. Taanna taamatut ulloqartitsinermi suna anguniagaava? Tassa kigutiginnerulinnissarput anguniarneqarpoq tassani. Kalaallit Nunaanni kigutiginnerulinnissaq taanna pingaarnermik nunatsinni. Kigutileqigit? Apeqqutaavoq sumiinnersuuvoq kisianni tassa oqaatigisinnaanngilara eqqarsaatigalugu maani soorlu atuarfeqarfinni Nuuk Kommuniani. Tamarmik assigiinngillat ilai kigutiginnerupput, ilai kigutilinnerupput, taava kisianni pitsanngornikooqaat soorunami kigullutoqarpoq. Taila, ima nunatsinniinnaq taamatut ulloqartitsineq ingerlanneqassava? Suu, tassa Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ulloq taanna ukioq manna 17. apriliussaa aallartinnikuugaluarpaa 18. apriliusassasoq. Taava nunarsuatsinni tassa kisiartaalluta kigutigissaasut ulloqalernikuuvugut, suli allanik malitseqanngilagut. Kigutivut salippavut isumakusanaq. Kigutivit paarinissaat qanoq pingaartitsigaajuk? Pingaartorujussuuvoq. Qanoq akulikitsisumik ila ullormut qasseri kigutigissartarpit? Minnerpaamik marluk ullormut. Aprilip 17-ianni kigutigissarnerup ulloq kigutigissarfissuarmik taallugu malunnartitsinaartoqassaaq. Qanoq isumaqarfigaajuk taanna? Ajunngitsorujussuartut isumaqarfigaara. Tassami ilaalluunniit akeqanngitsumik tunisisarami iluartorujussuuvoq, torrattorujussuuvoq. Qangami kingullermik kigutitit misissortikkiartorpigit kigutilerisumut? Immaqa ukioq ataaseq qaangiuppoq. Kigutivut salikkamik qangami qallorit. Ullormik malunnartitsinermut tassani suut aaqqissuunneqassappat, sulerisoqassava? Tassa meeqqerivinni pulaassaagut. Ullaakkut taavalu ualikkut meeqqat angajoqqaaminngaanniit aaneqartussat taakkua tassa oqaloqatigisinnaavaat ulloq taanna taavalu aamma malunnartinniarsarissavarput kigutigissartarneraat qanoq pingaartitsiginersut. Oqarputit meeqqerivinnukarniarlusi. Makumi meeqqat atuarfii immaqaluunniit ilinniaqqiffiit tamakkua. Ja, tamakkua tassa ukioq manna, ukioq kingulleq assigiinngitsunukartaqattaaratta. Kisianni aamma eqqarsaatigissagutsigu kikkunukua uagut pisariniartussaagigut, taava taakkua pingaartinnerullugit suliarissavagut. Taava aappaagumut soorlu angisuut immaqa meeqqanik atuartut taakku pingaartinnerussavagut. Taamatut ingerlaarutta angusaqarnerussagatta. Børstivut tamanut angalassapput. Børstivut tamanut angalassapput. Kigutitit paarinissaat qanoq pingaartitsigaajuk? Tassa naluara. Qanoq akulikitsigisumik kigutisisartarpit? Qanoq ullormoqassaarit kigutisisartarpit? Marluk ataaseq. Kigutisisarnerup ulloqartitsisoqassaaq 17-ianni aprilip. Taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Peqataaffigiumaarpara. Qanormi akulikitsigisumik kigutitit takutikkiartortarpigit kigutilerisumut? Piffissami uanga tunineqartarama. Nå, okay. Spoileqaara. Nå. Issarlik kiguseerigama. Kigutigut paaralluassagutsigit qanoq iliusaagut? Tassa massakkut soorlu iliuuseqarpugut. Misissorpakkit. Taava siunnersorpakkit ukiut tamaaviisa misissortittarputit. Taava ikkutit aamma takusinnaavat kigutigissartarputit. Ila ima kigutigissartarsimanngitsuuguit, ikkutit pullasinissagaluarput taavalu aappalungaarputit. Taava pingaartitorujussuussavara aperalutit qanoq akulikitsigisumik pullassinerput. Qanoq akulikitsigisumik kigutigissartarnersutit. Taava oqaruit sapaatip akunnera ataasiaannarlugu kigutigissartarnersutit soorunami siunnersuutigissavara. Ullut tamaaviisa minnerpaamik marloriarlutit kigutigissartassaatit. Taava trøjertarlutit, taava aperisinnaavakka aamma qanoq suunerisarivigit, sukkutortorujussuuguit naatsorsuutigissavakka kigutit putunissaat amerlanerit. Akornatigullu. Ima. Nerisat aamma apeqqutaasorujussuugamik kigutit. Sivisuumik paariniassagukkit, kigutigissartarlutit nerisat eqqarsaatigakkit. Qanoruna. Suut tavaani tortarnersutit, imaluunniit 20 assigiinngitsut. Taava siunnersorsinnaavarput imiinnaq. Soorlu imertortarlutit. Suut tavaannarlugu. Taamaattutorummakkit. Imaluunniit suuera. Ja. Kisianni pitsaanerpaarpara ila iinneq. Ja. Suut tavaani sukkoqarnermik. Taavalu suut tavaani aamma kigutinut nungullatsitsisinnaasara. Kigutit qanoq assigiinngitsuupput, ila manngernerput, ila aqinnerput, taamaattarpimmi? Oqartarpoq kigutit ujaqqaminngaanniit manngernerput. Taava kisianni sukkutortorujussuuguit, seernartorujussuanngussaaq qanit. Taava seernartoq sunaluunniit nerisat. Taavalu aamma kigutigissartanngikkuit. Nungutikkiartorlugu. Kisianni aamma oqartoqartarpoq aamma ila. Kigutigissartuaannaraluarpunga putuuginnarlugu. Kisianni aamma apeqqutaamik qanoq pimoorutsigiviuk kigutigissarneq ila. Ima tuaviortuaannaq kigutigissartaruit, taava immaqa tamakkersimanngilatit. Taavalu kigutip sinaaniit ila ipertakkuttarami taanna. Taanna qulaaniikkuit qulaat pisarsimanerlutit, ataaniikkuit ataani. Ikkuit sinaat ilannguttarsimanersut aamma taanna apeqqutaavoq. Siunnersortinneqarsinnaavutit. Kigutigissaasuminngaanniit. Hej. Kigutigissartarpit? Tassa aatsaannguaq qamaniippunga kigutileriffimmi. Tunniussipput, haa, una takulaarsuup. Tassa Nasaakua paasitsiniarput. Massakkut kavaajaasartakkavut ila akisoorujussuupput, 4000 nalaani ila akerartarput. Mobiili 3000 nalaani, isarussat 2000 nalaani. Kisianni allerpaamik aajuku kigutit. Kigutileriffimmukarneq tassa akeqanngilaq. Torrak ilaa. Kigutit paarinissaat qanoq pingaartitsigaajuk? Pingaartittorujussuuara qanoq tassa. Ullut tamaasa pisariaqartippara kigutigissarnissaq. Qanoq akulikitsigisumik soorlu ullormut qasseriarlugu? Minnerpaamik marluk. April 17-ianni kigutigissarnerup ulloqassaaq, tassa ulloq kigutigissarfissuaq. Qanoq isumaqarfigaajuk? Ajunngeqaaq, amigaataaqaaq tamaani nunatsinni. Kigutigut taama paarinerlutsigalugit. Qanga kingullermik imaattoq kigutitit takutikkiartorpigit kigutilerisumut? Qanormaa visdomstand peertussaammat immaqa. Qangami januaarimi tikikkama. Kigutit qallurit mingoqanngitsut, kigutit qallurit putoqanngitsut. Kalaallit Nunaanni suut illoqarfiit peqataassappat, aaqqissueqataassappat? Tassa Kalaallit Nunaat tamakkerniartussaavaa kigutileriffillit. Taava maani Nuummi ingerlanneqassaaq taava iluatsillugu Qeqertarsuatsiaaniittoqarnerani kigutilerisumik kigutigissaasumillu ulloq taanna aamma Qeqertarsuatsiaani malunnartinniarneqassaaq. Allatut ajornaqaaq kisianni kigutitsiarsuit peerlugu. Kigutit paarinissaat qanoq pingaartitsigaajuk? Pingaartippara maligassiuinissara pillugu kigutit nerissaammat qanoruna, nerinissamut. Ja. Iluaqutaammat. Qanoq akulikitsigisumik kigutigissartarpit, ullormut qassisoorlu? Ullaakkut unnukkullu innalernermi. Kigutigissarnerup ulloqartitsissapput april 17-ni. Ulloq kigutigissarfissuaq. Qanoq isumaqarfigaajuk? Ajunngilaq, peqataarusunnarpoq. Taava meeraqarluni aamma meeqqamut peqataatikkusunnaqaaq meeqqanullu allanut. Qanga kingullermik kigutitit takutikkiartorpigit kigutilerisumut? Ukiut affakkaangaallugit misissortikkiartuaannarpakka kigutikka. Peqqinnartuinnavinnik nerisassaatit mamakujuttorsuit pivallaarnagit. Ja, siorna aaqqissuussiassi qanoq ingerlava? Nuannarineqaqaaq aamma uagut nuannareqaarput. Assut ingerlatiinnartussaassavarput ukiut tamaviisa. Qilanaaqaagut. Kigutitsiarsuatit iluatinnaqaat, nerereernerit tamaasa salilluartassavatit. Kigutigut paarilluartassavagut. So, kigutiniiginnarallalaassivugut, tassa filmeeraliornikuuvugut, tassani takussavasi kigutit, Mattaliit, Hinnarik, Ripilu. Ippassaq kiguserigama kigutikkut oqarmata. Anniartuaannalerama. Uluan qullattoorlunga. Anaana oqarpoq. Oqarpoq anaana, ila oqarpoq anaana. Oqarpoq. Anaana. Kigutigut sissuerlugit tamatta oqartaa, oqartaa tamatta. Tamatta oqartaa, oqartaa tamatta. ajorpoq. NUK! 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 Suffaq appalaartoq taamani aallarteqqaarmalli aallakaatitassiooqataasarsimasoq Kirstine. Aallakaatitassiooqataasarunnaarpoq. Suffaq appalaartumiikkunnaarpoq. Tamanna paasiniaaffigilaassuarput sumik peqquteqarnersoq. Atagu takulaariartigu. Suffaq aappalaartoq siullermeerluni aallakaatinneqarpoq januaarip 18-ianni 2006. Taamanili aallakaatitassiooqataasarsimasoq Kirstine Kreutzmann massakkut suleqatigiunnaarparput. Atagulu trinertoq paasiniaaffigilaariartigu suliunnaarneranut suna peqqutaanersoq. Arlalinnik peqquteqarlunga unippunga. Siullermik imminut piffissaqarfiginissaa taavalu assigiinngitsut soqutigisakka aallaavigalugit suliaqarnissaa orniginartissimagakku. Taava aamma soorlu misigisassat assigiinngitsorpassuit misigisimagakkit immaqa annaalaartarlugit ilaatigut. Taava piffissanngorsorigakkit aamma allat immaqa takkunnissaat nammineq unikkallarpunga. Taavami sulerissuit? Assigiinngitsunik planeqarpunga, aasamut Afrikamut kassamaarpunga, nammineq akilerlunga qaammatit marluk takananiissaanga. Taava naatsorsuutigivara aamma immaqa ukiup ingerlanerani immaqa atuakkami aallartitsissallunga. Suffaq aappalaartumi sulininni nuannarinerpaasama ilagivaat una angutaasaartarneq. Immaqa Columbo. Aallarteqqaarattali immaqa Pipalullu tassani WC-mi immiussilluta. Nuannarinerpaamik immaqa taanna illaqattaarnermut qasseriarluta uterparput illaqattaarsoq. Kammalaat, ikiutaalaat. Tassa angutaasaarneq nuannareqaaq suki. Tassami kinaassuseqalertarami ila soorlu taakku umiisaleriarluni taava nasalerluni kinaassuseq nammineq takkuttarami. Nuanneqaaq. Sianialutit. Ai, imerniarpunga, imerniarpunga. Alakkaaniaat. Aitsuun. Meerarteriarlugu taava imaattuinnarlugu. Suffaq aappalaartumi ilanngutassiortarninni ilikkakka amerlaqaat. Aallaqqaataani suliarinerani isumassarsiornerit taavalu filmiliutit soorlu qanoq inisseqqanissaa, killuinerit, nipilersuutinik baggrundslydilernerit, assigisarpassuit arlallit ilikkarpakka. Nuannertorujussuuvoq aamma makku soorlu inunnik, inuit kikkut saaffigissanerlugit filmiliorniaraanni saaffissaq. Immaqa ilisimasaqarfiginerulaalerpakka. Aamma ukiut marlorsuit. Unnukkut pisuttuarlutit arnaq nalasorsilaqanngitsoq takuat, qanoq uummarsassaviuk? Siullermik tusaaniassavara. Anersaartarnersoq. Malugisaqarsinnaannginnama taava pulseqarnersoq misissulaassavara. Nillertuinnaavoq. Kissasseqqaassavara taava. Aava ingerlaniassammat. En, to, tre. Kissassertarlugu. Iluatsinni illuanut saalara. Ajoraluartumik angusinngitsoorputit. 03. Taamatut inuk iluarsimasuugukku toqussagaluarpoq. Isiginnaartartut qujaffigerusuppassi tapersersuisarnissinnut, taava aamma nuannarinnillusi saaffiginnittarnissinnut ilassiortarnissinnut qujanarujussuaq. Aamma imaat Sufa Aappalaartormioqatigukka qutsavigerusuppakka. Ilagisarnissinnut tamanut assigiinngitsunut aamma ikinngutinnersuunissinnut aamma qujarusuppunga. Taavalu taanna ikinngutigiinnerput neriuppunga kipissanngitsoq. Suu, qujanarujussuaq. Kirstine siunissami ajunnginnerpaarpaani kissaapparput, qujanarlu suleqatigiinnermut taama nuannerluinnaqqissaartigisumut. Massakkut Sisimiuni HTX-ertut ilanngutassiarannguaq nassiussaat takulaariartigu. This is a remix. It's a bass on the remix. HTX-ertuniiginnarallassaagut, tassa takussagatsigu HTX-imi ilinniartut musikvideoliaat. Malugivara qanoq pisoqalernera. Takuara silap allanngulernera. Takuakka qimaaleraatigut timmissaat allakkaalersut. Ineqqumiisut ukiartaat kukkujoq. Alutornangaaramik. HTX-ertunut qujavugut. Illit aamma sofaapalaartoq aqqutsigalugu takutitaqarusukkuit nassiussisariaannaavutit. Suu. Aliortukkersaarluni nuannertaraluaqisoq. Ilaanni kingunipiloqariasaarsinnaasarpoq. Tamanna pillugu filmeeraliaq massakkut takussuarput. Taannalu ateqarpoq Ilinniarfimmi anersaapiluk. Eqqaamallugu meeqqanut minnerunngitsumik naleqqutinngilaq aamma piviusumik tunngaveqanngilaq. Qanoq naammassinissaa, aqagumut tunniussilerpugut aana naammassingajavippugut. Julia qaqugummik aggissava? Ii, immaqa aggilissaaq. Ila. Taanna aamma ulipissuarisimassaaq. Imaannaammat tassa ajunngilaq. Ja, unartaa ajunngitsoorujussuuvoq. Naa, sinikkusoqaanga, naammassiliippugut. Oqaasertalersuinnassaq ataatigut ornatitsilersorlugit. Hi. Hi. Uuma kantinamiittut eqqumiitsunik misigisaqarama, soorlumi arlaannik takusaqarlunga qanoq ittuunerput tarriisut. Kisianni tassa qanoq ittuunerput nuisalluni tarriisalluni eqqumiitsorujussuaq. Maanna atuarfik taamaattarnerarami. Tusaamaat. Qangami aamma tassa uanga anartarfimmiillunga ikani. Eqqumiitsumik soorlu sanioqqorfigitigisattut illit. Taava soqutiginngiunarakku. Pisoqarujussuusarmiuna ila aamma manna. Anden verdenskrig nalaani sananikuuvoq. Sunaana? Takusalaassavarput sunaana. Eqqumiit. Ja. Illit tusaavit? Ja. Sunaana? Soorlumi qiorpassuaq. Eqqumiitsunermut alakkalaalerpaat kanani susoqarnersoq. Ilaassuugut? Imaassinnaavoq atuaqatigiit imaatigineq. Ajornavianngilaq alakkaannassavara. Okay. Hallo? Hallo? Ineqarpa? Hallo? Inaana? Ikiortariaqarpit? Hallo? Hallo? Halv timinngorporlu Julia ingerlagami. Aliortukalersaakkatta taamani Nikkullu taamani pisoqaqattaalerpoq. Kisianni immaqa. Nå, Juliat ujakkartariaqarpara. Imaassinnaavoq anartarfimmiittorluunniit kantiinermukarsimanngikkinik. Alakkalerpara ilaasama. Naamik, ajunngilaq, uanga tamaaniiginnassuunga una. Naamik, sinallu. Ja. Ja. Hej. Ajunngilasi? Ajunngilaq, kisianni eqqumiitsorujussuarmik. Ippassaq oqaluttuartaakkatta tassa ersinartumik. Eqqumiitsukkut ullumi Julia ingerlasoq halv timinngorporlu ingerlagami suli aggeqqinngilaq naammassileraluarluni oqarpoq. Sinnattupiluutigeruloorissiuk una ilumoorpaluttupilupilupilussuarmik paaserusullugu ajunnginnersusi. Julia tassa tammaqqavoq. Pipasinnatserinnerlussimasoq uipilluta. Kingusinnerusukkut kisianni ilaarina ila ernumakujukkama. Ilaatigut sinnattoraangama piviusunngortarami. Bye. Ujartariaqarpara. Ingerlaannassaaq uteqqissuugut. Kalaallit illuanni utissuugut qanorluunniit. Pipaat sinnatsernerlussimagami kisianni oqaluttuarissanngilaq. Taava ujapallalerpara. Ujapalluni uanga taanna naammassissaaq. Ja. Ja. Uteqqiliappunga. Aappi. Julia! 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 Hallo? Pipaluk? Aja, matukka suttoqattaaginnarpoq. Naa, ilaatigit. Ingerlagami Julia ornikkamiuk maannakkut uanga kisimiippunga halv time qaangiuppoq kiisa. Anipallanniarit, naamik ajortoqarpoq. Aap, anilerpunga. Aap. Tuavi! Aap, bye. 13. Aa, qanoq aju taamani misigisaqarluni. Totalt. Suu. Kisianni eqqaamassavarput piviusuunngilaq. Ila. Ajornavik. Suu. Ja. Assinik eqqumiiginarsinnaasunik nassiussarsinikuuvugut. Taakkua takulaariartigit. Illit assiuteqaruit eqqumiiginarsinnaasumik suufaappalaartukkullu takutikkusullugu nassiutiinnarsinnaavat. Massakkullu paasissutissaalunnik peqarpugut. Ja. Siulliullugu eqqaasitsissutigissavarput KNR-imi allannermik allalluni unammisitsisoqarmat. Taannalu aprilip 30-utinnagu tigoreersimassavarput. Annertunerusumik paasisaqarusukkuit nittartakkatsinnut alakkaaniarit. Suu. Aammaasiit pisarnertut filmeeqqanik unammisitsisussanngorpugut peqataarusukkuit, majip 13-iutinnagu maanga nassiutissavat, tassa uagut tigoreersimassavarput. Annertunerusumik paasisaqaqqikkusukkuinaasiit nittartagarput alakkaqqiinnariaruk. Ja. Suufa aappalaartoq aasap tungaanut aallakaatitsisareeruni unissaaq. Taamaammat inuusuttunik aallakaatitassiorsinnaasunik pissarsiorpugut inuusuttunut. Illit soqutiginnikkuit 17-illu 25-llu akornanni ukioqarlutit juulimi misilitsissinnaavutit. Qinnuteqaatit juunip aallaqqaataatinnagu tigussavarput. Suu. Tassaasiit ullumikkut Suufa aappalaartumik takutitassagut taakkuupput. Tulliani majip aappaani aallakaatitseqqikkumaarpugut, isiginnaarluaqqikuttoorniarisi. Yes, aallartippara. HTX-ertuniiginnarallassaagut tassa. Yes. HTX-ertuniiginnarallassaagut. 1. juni. Illit asuuatikkuartuisarama. Illit assiuteqaruit Suufa bim, pum, pum. Hallo. Hallo? Kiuserisavaat. Ja! Ai. Sila nuanningaarami. Ai, misuut, misuut, misuut. Oqaluttunga ippinnarnermik. Ai, ai. Nipeqarnavianngilaq. Taamaaliorusaaginnassaat. Oqianngikkukku kigutit aivvi. 20 kroneqarami. Missunga. Annuit. Annulaariaat. Okay, allanut. Henrik. Qanoq oqalussaanga? Taamaanna. Tassa. Sådan, kamera kører. Charlie! Tornaas. Oqaasipiloqqusaanngilanga ila. Nipeqarnavianngilaq ajunngilaq imaattuunnissaq. Inuuneq tulliani ajarlorusuppunga. Ei, ilinnut oqaluppunga. Auppiareeriarpata. Naas. Najarinngitsoq qaniliussagaluarpat. Ryan, Ryan nungussaassagунaraluarput. Ajuittusiunila. Musikvideoqqisiusattorujussuuvoq. Suu. Taava soorlu imaaliusassinnaasuuguni. Soorlu illit ingerlaarlutit. Kaajallaa soorlu uanngaanniit immaqa uunga. Okay. Uanga tassa Torfi sipaarlugit atisalersortara. Allez! Allez! Aat, allarpisi? Allarpugut. Allarpisi? Værsgo. Aa, uanga tassa eqaattorujussuunikuuvoq. Tamaavisa, tamaavisa, tamaavisa. Suu. Tamaavisa, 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 kigutikkaarniarpaanngooq. Tamaavisa! Tamaavisa, tamaavisa, kigutikka. Fuck, man.